Ta gueule! Ta gueule! Ta gueule! Je regarde les garçons qui te regardent. Et te regardant sans ton nœud pousser l'homme par-dessus le garçon. Au fond, comme une dent de sagesse. Comme une peau neuve recouvre la peau arrachée, comme la dent permanente prend le pas sur la dent de lait. Don Quichotte, il voyait des moulins. Tu ne regardes personne. Tu te fous des peaux que les hommes s'enlèvent. Et qu'ils soient sur les dents, tu t'en fous. Tu t'es assis sans faire grincer le banc que j'avais fait grincer rien qu'en pensant m'y asseoir. Tu réussis un miracle, sitôt assise. Le miracle d'imposer le silence au bois, le silence aux haut-parleurs de l'aérogare, le silence aux gens qui, dans les environs, pioncent ou bouquinent, ne comprennent rien au miracle, puisqu'en dormant, ils ronflent. En tournant les pages, ils les froissent et non, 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 le silence vaut très peu pour eux. Tandis que toi, lorsque je te regarde de profil, mais ça, oui, tu me tournes. Je n'y vois pas une décision. Je n'y vois que le hasard qui te fait me tourner le dos à cet instant. Ou j'aimerais autant que tu sois face à moi plutôt que de profil, parce que, avec l'heure de sommeil que j'ai dans la gueule, je suis bon pour un torticolis. Toi, lorsque tu ajustes ton dos au banc dont nous partageons le dossier mais pas le siège, toi, lorsque tu t'assieds me tournant le dos,
Tu réussis un silence de toute beauté. Et c'est une chance folle que je me retourne pour surprendre ton profil de pivoleuse. Avec l'heure de sommeil que j'ai dans la gueule et les jeans de la veille et les whisky sifflés. Mais Don Quichotte, il voyait des moulins. Le second miracle, c'est que je réponde à ton miraculeux silence par ce vacarme de mots à peu près ordonnés. Et bordel, je peux dire qu'illico, je fais une fixation sur toi. Ma dulcinée. Moi, ton chevalier à la figure triste. Toi, à 2 pas de moi, que tu as volé. Débarrassé du poids qu'hier encore je me sentais tirer derrière moi, et une vie, oui, une vie, ça fait son poids, ma petite, surtout la mienne, que je traîne dans une valise rouge que j'ai traînée jusque-là, après gin et whisky, et 1 heure de sommeil, j'en suis là, tu vois, l'épaule rejetée par-dessus le dossier du banc pour te voir mieux, toujours de profil. Et je pense à Ilpi. Parce que je me sens volé par toi. Débarrassé de ces restes de vie. Un squelette mal nettoyé. J'étais hier soir encore un squelette mal nettoyé, tandis que là, avec ton silence. De ton silence, là, Don Quichotte, il faisait un moulin. De ton profil. Et cette air de ne pas voir que les garçons deviennent des hommes en te regardant. Là, je me sens propre. Bon, je dis pas que c'est la forme olympique, mais je me sens propre. Et prêt à tout lâcher. Tout. Tu ne regardes personne sinon. Sinon, ton reflet dans la baie transparente de l'aérogare. Le reflet de toi prise de face par la baie transparente quand je ne te capte que de profil. Comme une radio brouillée. Mais la musique que je reconnais, là, dans ton profil immobile et dans ton reflet lointain, je l'aime. Et je la reconnais. Ton profil te regarde. Comme les garçons des environs. Et les hommes. Même le type qui vient de glisser une pièce de monnaie dans le distributeur d'eau minérale. Même ce grand type mou, à la chemise trop ouverte et mal coupée. Même ce grand con de type avec sa pièce de monnaie, sa chemise et son eau minérale, il te regarde. Et quand il rougit d'être pris te regardant en face, il baisse les yeux. Un temps. Puis il part en quête de ton reflet dans la baie transparente. Comme si lui aussi, soudain, ne pouvait plus se passer de toi. Se défaire de ton reflet, de ton profil. Lui aussi ne peut plus vivre sans se sentir entièrement dépossédé de ce qu'il est par toi, ton reflet et tout le tremblement. Arrête un peu! Je me dis qu'un type qui rougit si facilement, un type qui pique un phare quand tu te gaules en train de regarder en cachette une femme dans un aéroport, c'est con, mais je me dis qu'un type comme lui rouge comme un enfant qu'on gronde parce qu'il a pissé sur ses grolles, non. Non, pas possible qu'il soit complètement con. Je dois être sacrément crevé par la veille. Et les jeans, les whisky, et tous les coups.
crever par la vie que je laisse derrière moi. Ne gardons d'elle que 2 ou 3 effets, 3 fois rien, pas le genre de multiplication qui te fait revenir en arrière. Ouais, ouais. Je dois être méchamment à la masse pour passer autant de temps à regarder le type du distributeur d'eau minérale plutôt que toi. Non, je partage le dossier du banc, mais pas le siège. Et si je changeais de place? Si je passais de l'autre côté? Don Quichotte, il aurait envoyé Sancho à sa place, c'est pas con. Personne n'a t'envoyé, moi. Si je poussais le bouchon jusque-là, jusqu'à te dire... Bonjour. Est-ce que tu le fais exprès de changer les garçons en hommes? Est-ce que c'est un don? Est-ce que tu as un prénom? Un métier? Une destination? Est-ce qu'on a 2, 3 choses en commun, même 3 fois rien? Est-ce que tu veux une bouteille d'eau minérale? Est-ce que tu sais que ce type te regarde un drôle d'air? Si je m'assois près de toi, c'est pour te protéger de ce grand con avec sa chemise moelle et ouverte. Est-ce que tu as peur de lui? Est-ce que tu as peur de moi? Non. Non, non, n'aie pas peur. Je n'ai pas l'habitude de parler aux femmes dans les aéroports. Surtout quand je sais qu'il y a 9 chances sur 10 pour que tu embarques dans le même avion que moi, puisque déjà nous partageons presque le même banc. Mais alors je serais terriblement gêné si tu avais peur de moi. Et terriblement barbouillé au décollage, rien que de savoir que je t'ai gêné et que tu as eu peur de moi. Et vu ce que je me suis enfilé hier soir, tous les coups... Mais je n'ai pas l'habitude de m'enfiler de gin sur whisky, là, tu peux me croire. J'ai pas l'habitude. Pourtant, j'ai des habitudes. Pas celle de parler aux femmes dans les aéroports. Mais, vu l'habitude que j'ai prise hier soir, et même cette nuit, je peux dire cette nuit, puisque je n'ai qu'une heure de sommeil au compteur. Oui, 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 ce matin a tout à voir avec la nuit passée qui est cette nuit-là. 1 heure de sommeil n'a pas suffi à me donner l'impression de franchir un cap, l'impression de sauter de ma nuit au jour d'après. Non, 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 c'est la même nuit qui traîne sa vie comme je traîne la mienne. Et le jour peine à allumer son enseigne, comme je peine à te dire ma petite. Mais pourquoi d'abord je t'appelle ma petite? Quand je devrais te donner des noms qui te grandissent? Toi, ma Dulcinée. Moi, ton chevalier à la figure triste. Toi, qui joues à rassembler l'aube à tes pieds. Et les garçons, les hommes, les loups. Toi, bergère malgré toi d'un monde à la con parce que je n'arrive pas à y plonger, je trempe un orteil et je m'enrhume. Mais ce que j'ai tant de mal à te dire, c'est que j'ai peur de vomir si je te parle. À cause de l'habitude, à cause du manque d'habitude, à cause de l'avion, à cause de cette petite valise rouge qui fout le vertige parce que ma vie est dedans. Et tu l'as nettoyée. Ouais. Cela m'arrange de dire que c'est toi qui l'as nettoyée. Vomir, ça foutrait tout en l'air. Je n'ai pas l'habitude de parler aux femmes dans les aéroports. Ni même ailleurs. Ni même à la mienne. À la mienne, j'ai jamais su quoi lui dire. C'est d'ailleurs pour cela que je pars. Pour ces silences entre nous qui n'avaient rien de miraculeux, tandis que toi... Tel que tu me vois, je suis en pleine disparition. J'étais en pleine disparition quand tu as apparu. Et tu m'as nettoyé, tu m'as débarrassé de petits bouts de chair qui ne me servaient plus. Peut-être qu'avec le temps, ils auraient poussé. Et avec le temps, peut-être bien que ces petits bouts de chair, peut-être bien qu'ils auraient fini en regret, qui sait. Moi, les regrets, Tu as piqué dans ma carcasse à grands coups de bec. Et vu les coups de cette nuit, gin sur whisky,
Je dois avoir une drôle de gueule de boxeur. Hein. Est-ce que je te fais penser à Sougaré? À George Foreman? À Hurricane Carter? Non, mais parce que ça me dérangerait pas que tu penses à moi comme à un de ces types-là. Une fois, je me suis acheté un t-shirt. I am the best. Bon, je le mettais en pyjama, c'était du XXL. Bah, t'as vu mes épaules? Bah non. En te voyant, j'ai pensé à une pie. Parce que tu me volais ces petits bouts de chair et tu transformais les regrets à venir en secondes dorées. Tu as nettoyé mon squelette en 1 seconde. Tu m'as fait penser à une pie, mais j'aurais pu voir en toi n'importe quel grand oiseau rapace, un oiseau qui serait ton 2e prénom, un oiseau pour te grandir. Sauf que tu ne pèses rien, puisque en t'asseyant, le banc n'a pas grincé. Je n'ai pas l'habitude de te parler. Et je me sens en rougir et m'embourber. Plus je m'embourbe, plus je rougis. Je me dis, voilà. C'est la chose que j'ai en commun avec le type du distributeur d'eau minérale, qui doit en être à son 2e litre. Et toujours impossible de se défaire de toi ou de ton reflet dans la baie. Et il va pisser pendant tout le voyage. Bien fait pour sa gueule. Tandis que moi, ma grande, j'ai assuré mes arrières. J'ai pissé. Et même, je me suis brossé les dents. Je peux te dire que je regrette pas. Ne tourne pas la tête. Il te fixe encore. Et il a la chemise ouverte. Ce que nous avons en commun, lui et moi. C'est qu'on n'est pas complètement con. Ni lui, ni moi, puisqu'on rougit. Un homme qui rougit comme un enfant qui s'est pissé sur les grolles, pas possible qu'il soit complètement con. Je n'oserais jamais te parler. J'ose à peine regarder ton profil, j'ai peur de me faire un torticolis. Le t-shirt. I am the best. Je l'ai pris XXL. Ce sera une motivation, je pensais. Je l'ai acheté en janvier, tu vois. Une résolution. La gym, c'est pas mon fort. Alors bon, mon pyjama, quoi. Tu dégages tes yeux. Et c'est presque une manie. Une manière. Un alibi pour ne pas cesser de te regarder dans la baie transparente de l'aérogare. Te regarder, toi, ignorant les garçons devenus magiquement des hommes en ta présence, magiquement des loups. Oui, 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 la peau arrachée, les dents dehors comme des loups tétanisés, tu les ignores. Tu prends ta chevelure ocre pour alibi. Don Quichotte, il n'aurait pas envoyé Sancho. Il y allait direct. Pas con, hein. Moi, tu tousses. Et je risque un torticolis avec l'heure de sommeil dans la gueule et tous les coups sifflés cette nuit. Je suis le roi du monde. Le caïd du quartier, Sougaré, Foreman et Hurricane. À cet instant, je me dis qu'il promet ce voyage. 7 heures d'avion et ma disparition, tout ça est mal barré. Mal barré. Je suis mal en point, pas la forme olympique. Mais si tu tournais la tête, juste pour me dire que tu me trouves sexy, et même si je te faisais penser à un boxeur américain avec tous ces coups que je prends, et même si seulement tu me demandais l'heure, parce que ta montre déconne ou qu'elle est réglée sur un autre pays, alors oui. Oui, définitivement, je croirais au miracle. Et j'oublierai la fatigue, et j'oublierai les coups, et que je lâche tout, tu dégages tes yeux. Ta frange est trop longue de quelques centimètres.
Et chaque fois que tu la prends pour alibi, chaque fois qu'elle te sert à ne pas prêter attention aux garçons, aux hommes et aux loups, à chaque fois c'est systématique. Et je me demande d'où te vient cet autre don, et combien de dons tu as, parce qu'une fois dégagé tes yeux, et à chaque putain de fois, un avion décolle ou atterrit. Tu es une tour de contrôle. Oui, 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 tu fais des avions de ligne, des maquettes de plastique, qui se posent et s'élèvent à ta guise. Tu tousses. Et quand tu dégages tes cheveux et qu'en même temps tu tousses, j'ai l'impression que les avions touchant le sol ou le quittant, j'ai l'impression que ces putains d'avions ont dératé. Non mais, quel genre de sorcière es-tu? À moins que ce soit le gin qui... et les whisky. Et le manque de sommeil. Je te jure que je n'ai pas l'habitude ni de boire, ni de croire aux sorcières, mais toi, lorsque je te regarde tousser dans la baie transparente et tousser sur le moteur des avions qui réagissent à leur façon, je vois s'échapper de ta bouche des paradisiers ou n'importe lequel de ce genre d'oiseau à la con. À la con, parce que tu n'en vois jamais de ce genre d'oiseau. Sauf dans les documentaires, sauf dans les rêves, sauf des soirs comme hier et des nuits comme cette nuit. Avec 2-3 coups dans le nez, des nuits comme cette nuit, je peux te dire que j'en voyais planer sous mon plafond des paradisiers. Des colibris, des martins pêcheurs, des oiseaux cons à pleurer parce qu'ils n'existent que quand on est rectifié au gin ou au whisky, ou quand on est proche du chaos. N'importe quel coup sifflé ou pris dans la gueule, n'importe quel uppercut, n'importe quelle dose d'alcool, et quand on est rectifié, tout nous paraît con, même les oiseaux. Tu craches des oiseaux de paradis et les avions en prennent pour leur grade. Voilà la vérité. Je ne te regarde pas. Je ne veux plus te regarder. Je ne voudrais pas que tu surprennes mon regard vissé à ta silhouette, non? Non, non! Je ne te regarde pas! Je pars à ta rencontre à l'aveuglette. Je t'étudie en braille, pour n'avoir pas trop en commun avec le type à l'eau minérale à la chemise ouverte qui te mate. Et termine son 3e litre de flotte, le chameau. Je ne veux pas avoir autre chose en commun qu'un phare piqué qui me sépare des cons. Les hommes poussent promptement dans les garçons. Pour une minute éternelle, ils sont prêts à tout, mais bon à rien au bout du compte, ma grande. Parce que les minutes, ils les répéteront éternellement. Et ils regarderont d'autres femmes dans d'autres aéroports, à d'autres heures peu recommandées pour regarder les femmes parce qu'il est trop tôt ou trop tard. On n'est franchement pas à son avantage à une heure pareille. Et avec 1 heure de sommeil dans la gueule, on est pire que jet-lagué. Pourtant, Dieu sait si les hommes te regardent. Et sans pousser le loup en eux. Non. Non, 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 les loups, non! J'ai une tête à être un loup. Moi, je ne te regarde pas. Et même si je te regardais, tu n'aurais rien à craindre. Parce que moi, après toi, je serais prêt à ne regarder personne. Plus personne d'autre que toi. Tu peux me croire, hein? Je n'ai plus rien à perdre. Puisque j'ai tout vendu, tout lâché. Et tout tient dans cette petite valise rouge à mes pieds. Tout ce que fut ma vie. Tout ce qu'elle n'était plus. Peut-être tout ce qu'elle ne fut jamais. Crois-moi. Toi, ma grande, petite, ma Korigane, je fais pousser dans mon jardin ton maléfice. Dans cet aéroport, sur les pistes d'envol, je te donne le beau rôle, crois-moi. J'aime sous ta
vague de toile orange pendue à ton cou, comme un amoureux noir qu'un merle voudrait hisser vers des sommets. Et tes yeux en sont, je le sais, je le devine. Je l'espère tant. Cette putain de petite valise rouge est comme un vertige qui ne se domine pas. J'y ai 2-3 effets. Pas de la pyrotechnie, loin de là. Ma vie n'a jamais donné dans le feu d'artifice. Pourtant, bon sang, ce qu'elle pèse, cette vie que je traîne derrière moi comme les mariés de force. 9 chances sur 10 qu'on soit dans le même avion. 9 chances sur 10 que je dégueule ma mandoline sur tes pompes à sticker. Vu ce que j'ai pris cette nuit, vu comment tu scintilles, en pyrotechnie, tu dois être une spécialiste. Attention. Ne va pas croire que je fais des malentendus. Que je suis le genre de type à te regarder sous les yeux, à te parler de pyrotechnie parce que t'aurais le feu au cul ou ce genre de truc, non. Non, non. Merde. Tu te lèves. Merde. Tu tournes la tête. Merde. Tu as tourné la tête en voyant que tu me tournais la tête. Quel con. Ah, dans les choux, Zoro. Démasqué. Tu as tourné la tête. Et bon sang, les yeux que tu as. Il n'y a rien au-dessus, rien en dessous, c'est l'étage parfait. L'étage où la ville entière voudra habiter. Le genre de 7e ciel qu'on voudrait louer à l'année pour voir venir. Rien de particulier, rien que voir venir. On ne prend pas le temps de voir venir. J'ai pas eu le temps de voir venir. De voir qu'à force de marier mon regard à ton profil, tu n'as pu t'empêcher de tourner la tête pour me faire taire. Et me faire voir qu'un regard baladeur pèse aussi lourd qu'une main. Mais ne va pas croire que je te mate nichon. Ne va pas croire que je suis le genre de type à s'enfiler 3 litres d'eau minérale en te regardant décroiser les jambes ou relever le buste. Non. Non, non, non. Moi je suis aveugle, ma grande petite. Ma Korrigan. Aveuglé par ton nid où tout scintille et je dégueule ma mandoline sur ton nid. Je n'ai pas fini. Parce que cette nuit, et parce que toi, parce que tu scintilles. Et que depuis longtemps c'est la même nuit. Bon sang. Les yeux que tu as. Bon sang. Je parle à découvert. Même si tu n'entends rien de ma parlotte et que je suis pire qu'une radio sans pile et une radio des poumons, silencieuse au possible et les poumons crasseux d'avaler trop de couleuvres. Bon sang, tu m'as regardé, j'ai tourné la tête. Mais bon sang, je le sentais venir. J'ai rien vu. Oui. Putain. J'ai un torticolis, oui. Oui, oui. Pour te regarder, c'est râpé. À moins de changer de place. Tu parles. N'empêche. À moins d'aller jusqu'à partager avec toi le dossier de ce banc et le siège avec le dossier. À moins d'aller jusqu'à m'asseoir à tes côtés et n'avoir plus rien à regarder, mais tout à sentir. Sentir ton parfum et la chaleur de ta présence superposée à la mienne. Sentir ta manière à toi de remplir l'invisible autour de toi. Parce qu'on remplit tous l'invisible. Et chacun à sa façon. Je voudrais sentir la tienne. Jusqu'à me dire, et dire à la foule de l'aérogare, dire à tous les hommes pressés ou en attente, toutes les femmes en retard ou en avance, leur dire que je connais l'invisible autour de toi. Et comment tu l'organises à ta façon. Et leur dire que ça colle avec la mienne. Parce que mon invisible à moi, je le remplis de métaux lourds. C'est une forge, mon invisible. Je voudrais te dire du plomb, de l'acier, de la fonte. Ma vie est un enchaînement de métaux lourds, comme des plombs dans la peau. Et ce que j'ai espéré, mon moral en acier trempé, tout cela a fondu, bel et bien, ma grande, petite, ma Korrigan. Voilà comment je tiens tout entier dans cette valise rouge à mes pieds. Ton invisible, à toi, c'est des paradisiers. Des colibris.
Des oiseaux à la con. À la con, mais si léger qu'ils me lavent de ma pesanteur. Tu fais de moi un être humain extra light. Sauf que j'ai chopé un torticolis à force de te bouffer le profil des yeux. Ton invisible, à toi, je l'imagine courbe et scintillant, une trajectoire idéale. Ne me demande pas pourquoi je serais capable de te dire je t'aime, Illico. À cause des métaux dans ma forge. Et de cette putain de petite valise comme une flaque de sang à mes pieds. Comme un chien blessé, un chien rouge. Et fidèle, comme personne. Ne me demande pas de t'expliquer ce je t'aime que je pourrais te dire. Et ne va pas croire que je pourrais dire je t'aime à la première venue ou à n'importe qui d'autre. Ne va pas. Le gin, le whisky ou la nuit, ne va pas croire qu'ils y sont pour quelque chose. Et l'heure de sommeil que j'ai dans la gueule, je peux te dire qu'elle n'y est pour rien dans ce je t'aime que je pourrais te dire. Illico! Mais sans me presser. Don Quichotte, il prenait son temps. Il n'y a qu'à voir comment c'est long à lire ce bouquin. Je n'en sais pas encore assez sur ce que je pourrais sentir de l'invisible autour de toi, parce que je suis toujours de ce côté du bas. Et pas prêt à passer de l'autre côté. Même si je me suis brossé les dents et même si j'en crève d'envie. Parce que je suis extra light. Et nickel. Même si... Même. La fille dans le haut-parleur annonce notre vol. Et l'embarquement dans une demi-heure. Elle annonce avec une voix de fille dans les haut-parleurs. Le type à l'eau minérale s'en va coller son oreille à l'endroit d'où vient la voix. Le haut-parleur le plus proche du distributeur. Tu vois? Tu vois? Tu vois ce que j'avais dit? Ces types-là, méfiance. Ils te portent au nu en silence, ils t'élisent reine de leur habitude. Mais un regard suffit, un reflet suffit. Et ils vont jusqu'à rougir, mais une fille parle dans un haut-parleur et c'est le fusil sur l'autre épaule. Ils prêtent l'oreille à cette fille avant de t'avoir donné quoi que ce soit. Oui, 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 ils prêtent avant d'avoir donné. Tu vois très précisément de quoi je parle. Parce que tu as l'air de planquer dans ta mémoire, et dans chacun de ces gestes qui chez toi deviennent une manie ou une cachette. Je pense à tes cheveux par exemple. Et cette façon que tu as de changer les garçons en hommes, et même ta toux. Tu dois en planquer des anicroches et des révolutions. Des saloperies pas calculées. Toutes sortes de cadeaux faits par la vie et par les hommes, qui prêtent et ne donnent rien. Rien que ce qu'ils prêtent en disant « je donne ». Je connais ça. J'ai prêté. Et pourtant je disais « prends, je te donne tout. Prends ». Tu as beau peupler d'oiseaux rares l'invisible autour de toi, ma dulcinée. Tu as la figure triste. Tu as dû en baver. Et même, j'aimerais que tu en aies bavé. Juste pour t'entendre me dire, oui, tu pourrais me dire, j'en ai bavé, tu sais, maintenant j'arrête avec toi, j'arrête grâce à toi. C'est comme le tabac. Et tu me donnes l'envie de vider mes dernières cartouches avec toi, grâce à toi. Et je sais bien que tu ne diras jamais un truc pareil. Je suis pas zinzin. Je sens bien que ton regard de face, alors que je t'apprenais de profil et presque par cœur, je sens bien que je suis pas con. Tu me l'as donné pour que je comprenne que tu ne me donneras rien. Et même, tu ne me prêteras rien. Et tu ne me trouveras jamais sexy. Normal. J'ai 1 heure de sommeil dans la gueule. Et à 1 heure pareille, on n'est pas à son avantage.
Surtout un lendemain de biture. Et surtout dans une ville pareille où les putes te tutoient illico comme si tu étais leur frère ou leur enfant. Dans cette ville, les putes te préparent des langes et des biberons si tu es sage. Et même pas besoin d'attendre la nuit. Près de Grandvia, les putes tapinent du matin au soir, c'est les 3-8 elles toutes seules. Mais rien qu'à voir l'état de leur talent, tu comprends. Moi je dis ça, j'en sais rien. Ne va pas croire que je suis le genre de type à fréquenter les putes et à mater sous les talons des femmes quel genre de merde s'y colle. Non. Non, non. C'est que... je suis crevé. Et tu m'as regardé si abruptement que je sais plus quoi dire, alors je te parle des putes. C'est con. C'est pas fleur bleue. Je n'ai pas l'habitude de parler aux femmes dans les aéroports. La preuve. Un type qui saurait ce qu'il dit parce que c'est la routine. La routine de parler aux femmes dans les aéroports ou n'importe où. Un type comme ça, il ne se répand pas sur le sort des putes de Grandvia. Ni sur la chemise mal coupée d'un type qui craint la déshydratation parce que tu le brûles au-dedans. Mais n'importe qui le brûle au-dedans. Regarde-le, ce con. L'oreille contre le haut-parleur le plus proche en attendant d'une voix de fille qu'il n'envisagerait que pour lui. Bon sang, c'est qu'il doit être seul pour boire autant de flotte et boire les paroles de la première pétasse venue. Mais attention, ne va pas croire que je te traite de pétasse. Ne va pas croire que je suis le genre de type à te traiter de pétasse juste parce que tu m'as regardé un peu abruptement, non. Non, non. Je vais te dire je t'aime. Comme ça, c'est réglé. Je voyagerai plus tranquille. Sinon, ça va me barbouiller. Bon. Le vertige, putain. Mais bon, c'est pas... Je t'ai déjà parlé de mon t-shirt I am the best? Je sais plus. Comment ça va? Ça va? Je me sens... pas mal. Pas mal. Je sens que je vais pas tarder à t'en remettre une couche sur les putes de Grandvia. Je me sens même capable à cet instant d'aller jusqu'à te parler du Prado. Et possiblement du triomphe de la mort plutôt que du jardin des délices. Oui, plutôt Bruegel l'ancien qu'El Bosco, parce que je m'en fais une sacrée couche. Je me sens capable, au quart de tour, d'aller jusqu'à te raconter l'histoire des Shintok sur Grandvia, qui près des putes ouvrent leur carton plein de bouffe et de gin des fois. Et même des fois, on y trouve un whisky nickel chez les Shintok de Grandvia. Mais tu t'en fous. Sûrement. Mais parce que tu n'as pas le profil de quelqu'un qui boufferait sur un trottoir. Même une nuit où ils vantent avec les restos fermés et les bars qui tirent leur gueule de fer. Tu n'as pas le profil de quelqu'un qui a connu ça. Tandis que moi, ma grande, plus d'une fois j'ai remercié les Shintok et leur bouffe en carton. Oh, je m'embourbe. Et je rougis, je m'accorde à ma valise. Je suis léger et je suis lourd. Je sais plus ce qui en moi ne pèse rien, ce qui en moi pèse lourd. Je vais te dire je t'aime. Et c'est plié. Tu prends ton avion, je prends ton avion, on prend notre avion et basta. Bon. Ben, je te dis bombe. Tu tournes la tête. Bonjour. Chut. Je te dis bonjour. Tu détournes la tête. Pas gagné. Pas gagné. Je ne te le dis pas, mais je le pense si haut que tu l'entends et je me dis bravo. Bravo. Dites, je te dis dites, je te vous vois pour rattraper au vol mes pensées bruyantes. Tu détournes la tête encore. Bon sang, les yeux que tu as,
Mais ça, je te l'ai déjà dit. Je l'ai déjà pensé si haut, on s'est compris, je ne vais pas me répéter. Je fais... Je vous aime, ma petite. Ma grande. Ma grande petite, si je puis dire. Et je le dis, je te dis, je vous aime. Je m'accorde à ma valise. Qu'est-ce que t'en dis? Je te demande ce que tu en dis! Tout ça, je te dis pas tout ça, je me le dis à moi, pour parer à ton silence. Je dis tout ça. Et c'est une preuve qu'en pareille circonstance, je perds pas mon humour. Et tu veux savoir un truc, je m'en fous de mon humour. Bon, ben, je redis, bon ben, mais à personne cette fois. Et peut-être même que je ne fais que penser, bon ben, je sais plus. Je voudrais qu'on me donne un tapis là pour que je me balaye dessous. Tu fais comme si je n'avais rien dit. Pourtant, je te l'ai dit. Ne va pas croire que c'est mon écoronne que je dis je vous aime à une heure pareille et sans être à mon avantage, à cause des coups bu et des coups pris dans la gueule. Non. Autant dire que je risquais gros. Et j'ai perdu ma mise. Voilà la vérité. Ma mise s'est évanouie dans une transparence qui s'éternise. Ton reflet sourit. Je le regarde vite fait et je regarde mes pompes. Je me suis pris une veste. Super bien coupée. De la haute couture. De la haute voltige, j'ai manqué le trapèze. Au sol le bonhomme, bien, bien, bien. J'aurais pas dû te parler des putes. J'aurais pas dû y penser, tu es le genre de sorcière à lire dedans. Je n'ai jamais été aux putes, autrement que pour vérifier que celle de Granvia bosse plus que n'importe quelle pute au monde. Ah non mais je suis con, moi. Je suis con, je remets ça. J'ai été jusqu'à te dire, je vous aime. Je sais pas si tu te rends compte. Moi, pas des masses. J'ai tout donné. Donner, c'est quelques mots qui suffisent à dire j'ai tout donné. Va reprendre un je vous aime du genre. Tu parles. Tu parles. Toute ta vie. Tu te souviendras qu'un type à l'aéroport de Madrid t'a balancé un matin vers 6 heures juste parce qu'il avait mal dormi et qu'il avait pris des coups. Juste parce que ton profil l'avait sidéré. Et qu'à cet instant, il avait préféré te dire je vous aime. Plutôt que de sauter de l'avion qu'il allait prendre. Plutôt que de le faire sauter pour que tu meures avec lui et que ce soit d'un romantisme à couper au couteau. Toute ta vie, tu te souviendras de ce type. Et peut-être même tu te sentiras flatté à la longue d'avoir réveillé chez un homme, et même si c'est moi avec ma gueule de boxeur au tapis, d'avoir réveillé chez lui ce désir-là. De dire je vous aime. Sans en savoir plus, sans même avoir le désir d'en savoir plus. Salope. Moi, toute ma vie, je me souviendrai qu'un matin à 6 heures, je me suis pris une veste en disant je vous aime à une inconnue. Sans même savoir si elle était du pays ou de passage. Sans même savoir si elle parlait la même langue que moi ou une langue étrangère à moi. Et toute ma vie, j'aurais l'impression d'être passé à côté de quelque chose de grand. Parce que j'ai fait de toi un oiseau et une tour de contrôle, tandis que toi... Excuse-moi de t'avoir dit salope, Maducine. Je vais
Don Quichotte, il mâchait pas ses mots. Tu l'as lu ce bouquin? C'est un peu long, non? Bon, ben... Oui, j'ai dit salope. Oublie. Concentre-toi sur ton billet, je me dis. Vérifie l'horaire et le numéro de vol pour la énième fois. Pense à autre chose et à voix très basse, sinon elle va t'entendre. Et alors elle saurait que ce n'était pas une lubie, ce je vous aime que tu lui as donné, puisque tu es blessé. Et ce n'est pas une question d'amour propre, aucune chance. L'amour, c'est forcément dégueulasse. Je suis incroyablement blessé parce que tu me refuses jusqu'à ton sourire. Parce que même pas un merci qui serait pire que tout, mais un merci quand même. Ça t'égorgerait la gueule de remercier quand on dit je t'aime? Non mais je rêve, salope! Et si au bout du compte, au bout de ma veste et de ton silence, au bout de ce tunnel dans lequel je cherche un interrupteur et mon chemin, rien qu'un merci à la limite, si au bout de mon je vous aime et de ton rien, il n'y avait qu'une toute petite donnée absurde, un minuscule truc qui cloche et qui serait notre langue, enfin je veux dire ta langue, qui serait résolument étrangère à la mienne, si étrangère que ma langue et la tienne ne pourraient jamais se rencontrer ni se comprendre. Alors oui. Oui, bonjour l'équivoque. Oh bon sang. Je retire. Tu vois ce que je veux dire? Je retire. Je vais te dire je vous aime dans toutes les langues que je connais, jusqu'à épuiser toutes les langues, jusqu'à trouver ta langue. Et merde. Tu te lèves? Et merde. Tu réponds à la fille du haut-parleur qui va encore annoncer notre embarquement. Ton embarquement, puisque tu te lèves, ta valise verte à la main. On dirait que tu transportes un morceau de près. Tu rejoins la porte que la fille du haut-parleur vient d'indiquer. Et d'abord, je ne bougerai pas d'ici. Et d'abord, quand tu t'es levé, le banc a grincé affreusement. Et je me fiche de savoir si tu es étrangère, ou si ta langue a un goût particulier, je me fiche de toi, comme de ma première communion, ma petite, ma grande. Mais rien du tout, puisque tu ne dépasses pas la moyenne. L'amour, c'est forcément dégueulasse. Et le mien plus que les autres, parce qu'il cherche à s'endormir dans la poussière des dalles sur le sol. Tandis que toi, tu prends ta place dans la file d'attente. Tu sors ton passeport. Le type à l'eau minérale prend sa place à ton côté. Il te demande un truc. Un renseignement en t'ouvrant son passeport. Tu lui ouvres le tien. Vous regardez le passeport de l'autre et je me dis... Merde. C'est pas rien de se montrer son passeport. Il y a tout ce que l'on est là-dedans, le nom, le prénom, le lieu où tu es né. Il y a tous les pays dont un jour tu as passé la frontière. Il y a tous ces tampons qui disent que tu as pris des avions, que tu as connu des décalages horaires, que tu as été hors du temps et hors de tes repères, sans balise de détresse, embrassé comme ta dernière chance. Il y a tout ça dans un passeport. Et tu ouvres le tien au type à l'eau minérale. Tu veux que je te dise? Ce type-là a plusieurs fusils. Et des tas d'épaules. Tu seras malheureuse, voilà la vérité! Il sourit en voyant ta photo. Tu souris en voyant la sienne.
S'il ne va pas pisser dans la seconde, c'est qu'il a les nerfs solides. Moi, j'aurais déjà gerbé devant tant d'amour donné. Un passeport ouvert sur qui l'on est, sans vergogne, ouvert. Un sourire, un putain de joli sourire, pleine face, côté sud. Moi, je regarde mes pompes. Et ma petite valise rouge. Je saigne. Et le sang a un goût de carton et le vertige a un goût particulier. Je pense aux putes de Granvia, rien que pour t'emmerder. Je me dis que c'est les meilleurs coups du monde et qu'avant de leur arriver à la cheville, va t'en falloir de l'entraînement. Et c'est pas ce grand con de mou rempli de flotte qui va jouer les managers, sûrement pas. Il a une tête à faire des lamagos. T'as une tête à tourner la tête, mais basta. J'ai les idées en place. Don Quichotte, il te regarderait même pas. Tu as fait grincer le banc en partant, tu n'as rien d'exceptionnel. Et les putes de Granvia sont plus tendres que toi. Apprends à dire merci. Je vais rester là. Ouvre ton passeport. Baise avec ce type. Tiens-lui son zizi en plein vol pour qu'il pisse droit. Je te préviens, va falloir être balèze. Appelle un pompier. Il a tant plus gros con que son zizi, ma petite, faudra être pompier pour l'y tenir. Ah mais tu es peut-être pompier. Tu es peut-être un super coup. Plus rien à foutre. Je reste là. J'ai l'habitude de rester là. Tu crois que je suis le genre de type à prendre des avions pour se rendre au bout du monde? Le genre de type à passer des frontières à la douzaine? Non, non, non. Ma vie tient dans cette petite valise rouge. Voilà la vérité. Personne n'écrivait comme elle. Ma femme. J'aimais dire ma femme et quand je parlais d'elle, c'était ma femme par-ci, ma femme. Personne autant qu'elle. C'était des lettres de jour comme de nuit. Lire ces lettres, c'était comme s'attaquer à l'Everest, parce que ça prenait des pages et des pages. C'était comme s'attaquer à Proust ou Lope de Vega. C'était perdu d'avance. Et je me perdais dans ces lettres, qu'elle écrivait le jour, qu'elle écrivait la nuit, qu'elle me tendait comme des secrets divulgués, des secrets pas dits, des secrets trop dits. C'était ça, elle et moi. Là-dedans, il y a la vérité. Rien que la vérité. Quelques notes. Bon, et pas le genre de notes que tu prends pour passer le temps. Parce que tu as du temps à perdre, alors tu écris. Non, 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 non. Je suis pas le genre de type à craindre la mort, pas au point de vouloir enfermer le temps dans une page et des pages. Pas le genre de type à mettre le temps en cage, l'empêcher de faire du grabuge où tu parles. Proust, je me dis que ça devait être un putain de froussard pour écrire autant. Tandis que moi, je prends des notes en me foutant de la mort comme de ma première communion. Je prends des notes pour accélérer le temps, en me foutant de la mort comme je me fous des oiseaux à la con qui n'existent pas. J'aime ce qui existe. Et sous mes yeux, possiblement, parce que c'est rare ce qui existe. Ces choses dont on peut dire qu'elles existent sans en douter un seul instant, c'est d'une rareté à couper au couteau. Je ne veux pas parler seul. Je ne peux pas parler seul. Je ne veux pas que ma solitude tende l'oreille comme la dernière oreille possible. Comme une entraîneuse attendrie m'offrira un verre. Je ne veux pas. Je ne veux pas que ma solitude me dorlote.
C'est d'une rareté ce qui existe sans douter de l'existence. Moi, je suis pas sûr d'être là. Plus sûr du tout d'être là. À cause de ma gueule de boxeur au tapis et de cette nuit qui n'en finit pas. À cause des jeans et des whisky. J'écluse. À l'envie. Je ne rivalise qu'avec moi-même. Je ne bouge pas d'ici. Je ne bougerai pas tant que je n'aurai pas trouvé quelqu'un à qui dire la vérité. Toute la vérité. Parce qu'un jour, il faut la dire, un jour au moins. À un parfait inconnu pour qu'il s'agisse d'un parfait aveu. Il faut un jour au moins être capable de faire une descente en soi pour tout nettoyer. J'étais bien parti. Dommage. Avec toi. Ma grande. Petite. Ma korigane. Aspirée dans un tube relié à ton avion qui n'est pas le mien. Puisque je n'ai pas d'avion. J'aurais fini par te le dire. Te dire, je prends pas l'avion. Je reste là parce que je vis là. Ici. Là. Le samedi, c'est mon habitude. Je passe ma journée à regarder les avions prendre leur envol ou toucher le sol de Bararas. Je te l'aurais dit. Mais tu ne m'en as pas laissé le temps. Pourtant, j'accélérais pourtant. Un exhibitionniste au bout du rouleau. Je ne pars pas, ma korigane. Voilà mon maléfice. Tout le monde. Ça y est. Tout le monde a disparu dans le cordon transparent qui relie cet avion, dans lequel je ne vomirai pas. Je prie pour que dans cet avion, un grand con mou se pisse dessus sans rougir, avec l'air de quelqu'un qui fait ça tous les jours et que ça ne trouble pas, parce que je ne veux plus rien avoir en commun avec ce type. Je sais plus à qui parler. Surtout pas seul. Toi. Je te parle à toi. Là, je décide. Je me dis qu'un jour, tu me sortiras de là. Tu me sortiras de mon samedi à Bararas. Les dimanches au Retiro, les lundis à Chueca, les mardis et mercredis sur Grandia, les jeudis, Calle de las Huertas. Le vendredi, ça dépend. Le vendredi, je fais pas de plan, mais je marche dans Madrid. Un jour, je briserai la chaîne des semaines. Et les jours seront libres de m'emmener où ils veulent. Un jour, j'aurai quelqu'un à suivre. Quelqu'un qui me suivra comme elle m'a suivi, comme elle me suivait. Alors, la chaîne des semaines, ce sera au petit bonheur la chance. Aléatoire. Parce qu'en se suivant, on brouillera toutes les pistes. À l'instant, on marchera l'un derrière l'autre et l'on ne se dira pas qui conduit. On emmènera les jours. Et tu m'emporteras comme elles m'ont porté, ma femme. J'aimais dire ma femme. Une semaine à peine après notre arrivée ici. Une semaine après son départ à elle seule. Ma femme par-ci et moi par-là, dans son grand manteau beige, avec les poches plus foncées sur le côté et l'étiquette qui lui grattait la nuque. Et elle s'en plaignait. Et elle est partie en se grattant le cou, ma femme. Dans ce grand avion beige, un peu comme celui-là. Mais je cherche à dire toi, et je dis elle. Et je vis là, moi qui ne suis pas d'ici. Je ne suis pas d'ici, je vis là. Il a une bonne tête, ce type. La tête d'un type qui ne dort pas beaucoup.
Bonjour copain. Tu réponds d'un signe de la tête. Ton regard tombe sur la petite valise rouge, le cahier noir, les lettres enrubannées de bleu. Tu ne demandes rien. Rien qu'un signe de tête, de cette tête au visage fatigué. Ta peau fait des plis à l'endroit de ta tempe. Facile de t'imaginer, endormi, ta veste en boule contre le hublot dans l'encourrier et la tempe appuyée dessus, alors ça marque ta peau, c'est plié. Tu regardes ma petite valise rouge, le cahier, les lettres, tu frottes tes yeux du pouce et de l'index. J'ai tendance à t'imiter, d'instinct. Je cherche déjà ce que nous pourrions avoir en commun. Ce geste-là, déjà ce geste, on se frotte les yeux, quelle harmonie. Tu sais, copain, j'ai 1 heure de sommeil dans la gueule. À cause des jeans et des whisky et de mon heure de sommeil. On en est au même point, je vois bien. Tu es un homme fatigué à cause d'une femme triste, pas vrai? Pas vrai que les femmes tristes sont des pièges à cons? Tu souris, copain. Tu n'as pas l'air d'un loup. Tu n'as même pas l'air d'avoir de dents. Oui? Tu dis? Une femme, oui. Triste, oui. Un moineau. Une petite femme amoureuse avec de l'acné. Longtemps je m'en suis foutu de son acné et je m'en fous encore, mais on peut pas faire la planche toute sa vie. J'ai pas dit mon dernier mot? J'emmerde le capital, la capitulation, la copulation et toutes les capitales d'Europe et d'ailleurs. J'emmerde Madrid. On est bien à Madrid. Moi c'était du rhum, tu me dis. Des coups et des coups de rhum et tu souris. On est en harmonie. Serre-moi la main. Tu me serres la main. Et elle est chaude comme un lit longtemps occupé. Tu pars pour loin? Tu me dis pas où, tu me dis loin. Pourvu que ce soit loin. Moi, quand ma femme est partie, je m'attendais à tout sauf à son départ. Et parce qu'on part pas en plein voyage. On peut pas puisqu'on est déjà parti. On peut partir ensemble et repartir seul. Voilà la vérité, copain. Elle est repartie seule. Et depuis, je traîne ma petite valise rouge avec ma vie à l'intérieur. Ma femme par-ci. Et moi par-là. Je ne veux pas prendre de l'avance sur toi. Je veux qu'on soit à égalité de peine. Tu chiales, je chiale. Tu souris, je souris. Copain, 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 copain. Don Quichotte. Tu l'as lu? C'est un peu long, hein. Qu'est-ce que tu veux? Copain. Non. Copain. Tu veux que je te rende ton billet d'avion? Tu ne veux pas te mettre en colère parce que tu as déjà donné dans la colère. Tu me dis rendez-moi mon billet d'avion s'il vous plaît, rendez-moi ma valise. Copain. Non. Copain. Rendez-moi ma valise, monsieur. Rendez-moi ma valise. Tu me dis que tu ne me veux pas de mal. Tu veux juste rentrer à Paris et reprendre ton job. Tu me dis qu'en voyant mon visage, tu as compris quelque chose. Je sais pas quoi, mais toi, tu as l'air de savoir de quoi tu parles en disant je sais. J'ai compris quelque chose. Et je ne me fâcherai pas, justement parce que j'ai compris. Alors, je range ton billet d'avion dans la petite valise rouge. Le cahier noir, les lettres enrubannées de bleu. Je te rends tout. Tu me remercies. Tu aurais pu me mettre un coup. Et vu les coups déjà reçus, ma main au feu que je ne tenais pas la distance. Même si ton visage fatigué en disait long sur la distance que tu aurais tenue contre moi, on aurait peut-être été à un moment au coude à coude, mais... Non!
Non, non, on ne se battra pas pour cette valise que je t'ai empruntée. Pour ces lettres que je voulais miennes. Ce cahier qui cache ta vérité à toi. Ne me laisse pas seul. Demain, c'est dimanche. Je dois y aller. En vérifiant ton billet d'avion, tu dis j'y vais. On se serre la main. Et dans tes yeux, copain, il y a tant de fatigue et de tristesse que j'aimerais te dire reste. Il y a des filles qui sont des korriganes et leurs yeux des maléfices. Leur profil vous cloue. À deux faces, je ne te dis pas. Il y a des filles qui font pousser les hommes dans les garçons et les loups dans les hommes. Toi et moi, copain, on n'est pas de ce bois-là. Regardons-les ensemble. Ta petite valise rouge, entre nous, comme un vertige partagé, veux-tu? Regarde avec moi. L'aérogare un peu flou dans le jour qui... Ça y est! Une échancrure, un rayon de lumière, enfin! Derrière la baie transparente, un avion ébloui qui le regarde, nous tient, et puis c'est le moment! Tu t'en vas? Au revoir, copain. J'avais un t-shirt. Je t'en parlerai. I am the best. Au revoir. La fille dans le haut-parleur annonce un vol. Puis deux. C'est à se demander comment font les avions pour ne pas se caramboler en plein ciel. J'ai sur la main que tu as serrée mon autre main, je la touche comme une peau qu'on retrouve. Je vais marcher jusqu'à l'autre terminal. Jusqu'à la nuit. Je vais penser à ma femme. Ma femme par-ci et moi par-là. Jusqu'à ce soir, je me demanderai dans quel pays elle vit à l'heure qu'il est, si elle pense à moi, et si seulement elle se doute que je suis resté là, moi qui ne suis pas d'ici, je ne suis pas d'ici. Je vis là. Je vais penser à ma korrigane à peine envolée. Je penserai à toi, copain, et en pensant à toi, je t'appellerai mon frère. Il va faire beau, on dirait. Demain, mon dimanche, je le prends pour un vendredi. Je fais pas de plan. Je n'irai pas forcément au Retiro, m'asseoir près du plan d'eau ou surveiller le chantier des jardiniers. Je n'irai pas me faire suivre par quelques types mal lunés. Je marcherai au hasard dans Madrid, au petit bonheur la chance. Sans rien traîner derrière moi que le souvenir de cette heure passée sur un banc de bar à race. Après les jeans et les whisky et le manque de sommeil. Sans rien traîner derrière moi que le souvenir de ton visage, mon frère. Triste et fatigué quand tu m'as dit « Il y a tout à changer ».